Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар тоозыл парды, Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Оксана Кайнакова. Хакасиядағы писательлер пірігізіне 70 чыл толчатханын таныхтап, республикадағы Леонид Кызласовтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музейде чапсых кӧзідіг азылған. Ол «Хакасияның писательлері: кичеегізі паза пӱӱнгізі» тіп адалча. Пістің хабарҷылар ол кӧзідігде полып, сірерге хайдағ чапсых пӧліктерге хайығ айландырарға чӧптерін пирчелер. 70 чыл мының алнында Хакасияда СССР-дағы писательлер пірігізінің пӧлии тӧстел парған. Азығ айының 28-ҷі кӱнінде 1949 чылда Хакасиядаң писательлер пірігізіне ікі кізі алылған. Ол Николай Доможаковнаң Иван Котюшев полғаннар. Хакасиядағы писательлер пӧлиинің пастағы нандырығлығ хатчызына Николай Георгиевич Доможаков турғызылған. Піс прайзы пілчебіс, хайдағ улуғ тоғыс апарған писатель хакас литературазын кӧдірер ӱчӱн. Аннаңар пу кӧзідігде ідӧк саблығ писательге алынҷа пӧлігіс пиріл парған. Піди сағынзаң, пістің алнында піснең тоғынған ол Николай Георгиевич тее 60 на чыл чуртап, анҷа кӧп тоғыс ит салған. И хайди маңнанҷаң, и ХакНИИЯЛИ-ні тӧстеп алған, Союз писательлер, чайаачыларның ӧмезін тӧстеп алған. Позы ӱгреніп, анаң ӱгредіп, пістің тадарларды хайди, эме, хазыр полҷаң, мағат тоғын туған ӱгретчілерді, неме. Анаң оларны, неме, прям хынмазалар даа ӱгредерге харасып, доктор иди филологических наук итлеп алған. Андағ кізілер ам піди мағаттап хайди кӱстенген, андағ, ам андағ даа кізі хайди даа андағ чурт пол парған, ам хайди орыстап тізе, андағ энтузиазм чоғыл кізілерде. А вот олар прям хайди пос чонына иди ле хабасханнар, пос чонын кӧдірерге, пос чонын махтап, махтағда чӧрзін. Вот оларды, конечно, сағысха керек. Вот. Уғаа хынығ пілдіріп парды пу кӧзідімде. Николай Георгиевич Доможаковтың кабинедін турғыс салған. Анзы аарластығ пілдірче, піс чайаачылар туразында андағох орынҷах ит саларға тіп сағыста тут чӧрчебіс. Че хайди килізер, иди киліс парар. Ідӧк алынҷа пӧліктерге чаар пу орындағы писательлер пірігізі хайди тӧстелгеннеңер паза 1920-30 чылларда сыххан кинделердеңер чоохталча. Кӧзідігні кӧрерге килген кізілерге орыс писательлерінің тоғыстарын хакас тіліне тілбестеп сығарған кинделерні кӧріп аларға чарир полар. Мындох хакас тілінең пасхан пастағы хоос сӧс устарының сомнары пиріл парған. Сомнар пастағы чайаачылардаң пасти амғы тустағы поэт-писательлерге читіре прай кӧзідіге сығарылған. Уғаа ӧріністіг, поғдархастығ, морсыныстығ пілдірче, хаҷан піди кӧзідіглерге прай чонны пӱкӱле сығар килчетсеңер. Пу выставкада писательлер пірігізінің араласчылары нинҷе иң пастағызын сығара пӱӱнгі кӱнге читіре кӧріл парғаннар, сығарыл килгеннер мында. Чуртас чолы, тоғыстағы танығларын кӧріндіре, чон пілерге кирек. Кӧбізін тіпчелер пу писательлернің тоғыстарын, оларның чуртастарын, писательлернің, хайди орыс тілінең, поклонниктер ле пілче. А мында пасха чоннар прайзы пілерлер. Ідӧк алынҷа аймах тустарда хайдағ кинделер сығарылғаны кӧзідігде пиріл парған. Кӧрче, хайди 60, 70 чылларда писательлернің устары тыып, улуғ чайаачы тоғыстар сых пастааннар. Олох туста пастағы хакас романы чарых кӧрген. Николай Георгиевич Доможаковтың «Ыраххы аалда» романы «Роман» газетада сығып, тиксі Союзха тараан. Паза халғанҷы туста чарых кӧрген чайаачы тоғыстар ідӧк алынҷа сығарыл парғаннар. Чайаачы тоғыс ол име, пістің хайзы чайаачылар кӱнӧрткізін постарының тоғызында, анаң ииргізін, харағызын пазарға кирек. Олар, ол наа ӧс туған пістің чиит улусха уғаа тузалығ, уғаа кӧрімніг пістің писательлерібіс. Медиароман пас салған, ниме, Сергей Александрович Майнагашев. Медиароман в стихах. Андағ нимелер алнында тӧрібеен, техника тогда андағ чох полған. Ода полбаан, пу пістің улуғларыбыстың тоғын туғанда. Ам Галина Григорьевна Казачинова тоже иди ода пас салған. Анаң пасха даа алып алзаң тоғыстарын, пістің писательлер, пістің алнындағы улуғларыбыстаң піди кӧрзең халбааннар. Анзы ӧріністіг. Кӧзідігні пайрамни азып, чайаачыларға чылығ сӧстернең культура министрі айланған. Мындағ кӧзідіглер хоос сӧс устарын чонға чағын итче тіп таныхтаан ол. Паза пӱӱл ідӧк саблығ писатель, поэт Михаил Еремеевич Кильчичаковтың 100 чазы толарын пайрамни таныхтирбыс. Ағаа ідӧк тимненіс парча. Кӧзідігде илбек чайаачыбысха чарыдылған алынҷа пӧлік пар. Мында Михаил Еремеевичке Россия искусствозының саблығ чайаачызы аарластығ ат пирілчеткеннеңер пічікті кӧріп аларға чарир. Анаң чарыхха сығарылған чайаачы тоғыстарынаң таныс поларға оңдай пар. Ол пасхан «Аба ла хол» пьеса ідӧк аймах чоннарда кӧп театрларда турғызылған. Мындох чуртас чолынаңар паза чайаачы тоғыстарынаңар танығлар пазыл парған. Пу уғаа чапсых танығлығ кӧзідіг, ноға мында тӧрт пе, пис пе алынҷа пӧлік тоғынча, я, кӧзідігде, писательлер пірігізі хайди тӧстелгеннең сығара пӱӱнгі кӱнге читіре. Кем хайдағ туста писательлер пірігізінең устаан, хайдағ наа тоғыстар иділгеннер, хайдағ олар сыхлығлааннар, я, наа ойыннар. Аннаңар, сағынчам, прайзына ол чапсых полар, кем хоос литератураға хынча, писательлернің тоғызын улуғлапча тирге чарир. Ниме пілчеткенде, піди хайығ салчатханда уғаа ӧріністіг. Хакасиядағы писательлер пірігізіне 70 чыл толчатханда, пӱӱл республикада писательлер чылы чарлалған. Аның хоостыра чир-суубыста кӧп аймах тоғазығлар паза кӧзідіглер иртче. Ағаа хоза Хакасиядағы чайаачылар туразы тӧстелгеннең 10 чыл толча. Аннаңар хоос сӧс устарынаң айғасчатхан улусха уламох кӧп тоғыс артылча. Пӱӱн килдібіс мында пістің чайаачыларыбысты алғыстабызарға. Хайди позыбыс оларға морсынчатханыбысты читір пирерге, паза музейге, фондха саңайға чыып салар иде полған на писательдің книгазын ағыл килдібіс. Піс ізенчебіс, мында ол книгалар хайралларлар, чыыл парарлар. А мынаң андар наа сыхчаң книгаларды идӧк пир одырчатырбыс. Музейдің фондтарында пӱдін тудыларлар олар. Кӧзідіг азылчатхан туста илееде кізі чоох тутхан. Кӧбізі чайаачы чонны чылығ сӧстернең алғыстап, ой нимес тоғыстарынаң морсын турған. Полған на кізі писатель алай поэт, драматург пол полбас, ол ниме чайаларға кирек. Аннаңар Хакасиядағы чайаачылар туразы сыйлаан кинделерні чахсы хайраллап тударбыс тіп молҷаан музейнің пастығы. Че олох туста пасчатхан улусты читіре кӧдір полбинчабыс тіп таныхтаан хоосчы Николай Чарков. Ол чонның саблығ писательлерін хумартхы тасха сомнап салардаңар чооғын узаратхан. Ідӧк писательлер пірігізінің кнезі чайаачыларға кӧп арах хайығ полған полза чарирҷых тіп сағыстарынаң ӱлескен. Алнында пістің чайаачыларға улуғ хайығ салылҷаң. Тура ниме пирҷеңнер, квартира чізе, 20 метр ол тӧлелбеҷең даа, бесплатно полҷаң писательлерге. Кабинет чізе анда тоғынарға. Амды пістің пір дее ниме піс халбаан. Квартира пирҷохтар, гонорарлар ам чоғыл, ахча, общественная организация сыххан соонда ахча чоғыл, кинделерді, произведениелерін писательлер пістің хайди хынза иди сығар турлар постары. Анзы, мин сағынадым, может, алызар, піди сағынадым, халза, уғаа ачыныстығ, хомай. А тустар алызады, пістің дее сағынадым, ниме, піске ӱлес тӱзер, хатап писательлернің чайаачыларға айланып, пістің ӱлгібіс айланҷаң полза, мағат поларҷых. Сағамғы чайаачыларның аразында Анатолий Егорович Султрековты пос кинделерін чапчаң чарыхха сығарып алчатханнаң махтирға кирек. Анзы ідӧк авторға ой ла нимес полча. Мин книгалар пас салчам, сығарыбысчам позымның ахчазына. Книгалар минде ле. Магазинда албассың, аны пір чирде албассың. Чатчалар олар. А улуғ книгаларыңар чох пар сыхса, кем хығырған, чох, ӧткін араласчалар, сурастырып кӧрчелер. А піс пілбеебіс, тіпчелер, что Акуннаңар аны кем дее пасхан. Кемнең дее искеткен, ол тӱне нимес. Чапсых нимелерні кӧзідімнер че. Анаң пасха даа ол сарыннарны алғылап алза кӧзідімге, ойнағы кемнең дее ол книгаларыбыстың чайаачылар туразы, писательлер пірігізі, хазна полызынаң че, правительство полызынаң кӧп книга сығарчалар. Олар тоже хырыхха кӧрінмин хайди даа ниме парыбысчалар, тарап парыбысчалар табырах че. Мағаа кӧмес хомзыныстығ арах узарының. Хығырчатханнар асхынах, пістің ам тіл нимесіне уже хырыхха тасталча, тіл читкеннер че. Ол сурығды хада пірге пирерге кирек прайзына. Таныхтирға кирек, Анатолий Егоровичтің пӱӱл ідӧк пайрамнығ тӧреен чылы полча. Хосхыр айында піс аны кӧзідіг пастыра чылығ сӧстернең алғыстаабыс. Хоза чоохтаза, паза пір улуғ писатель Александр Яковлевич Черпаковтың, литературадағы ады Митхас Тураның, пӱӱл 90 чазы толарҷых, ол изен-хазых полған полза. Аны сағысха киріп, аның тӧреен чирінде Чоғархы Асхыста чайаачыны хумартхылап, пӱӱн тоғазығ полар. Газетада аның ол «Сайалбаан сӱрместер», ещё Красноярскта книгазы ол «Сайалбаан сӱрместер» сыххан. А газетада унаға рассказтар. Аның пасха нимелері, мин пілген уже улуғ нимелер пу. Ир кізінің істінде изерліг ат чазыпча, ол уже минің тузымда пазылған. «Камат» тоже пьеса. «Чуртас чоллары» тоже. Ну, ол рукописьтерін мин печатать полғам. Редакцияда тоғынмаан полза, может, андағ даа ниме полбас. А может, аннаң нимес, ол хайдағ, ам рукописьтерін хығыр кӧрзең, хайдағ сизіктіг полған ол. Мин, например, пірдее кирегем дее халбинча ол ниме, а ол прай уже кӧріп одырча. Вот хайдағ кӱн, хайдағ хусхаҷахтар хайди тапсасхан, прай сизін одырҷаң полтыр. Ол чир кізінің талант, наверное. Пазағы хоос сӧс пӧліктегі сығарыс саблығ писатель Митхас Тураның чайаачы чолына чарыдылар. Музейдегі кӧзідіг тізең, чайғы тооза тоғынар, аннаңар Хакасиядағы чайаачыларның арсалы толдыразынаң піліп аларға сағынчатхан улусха мында хаҷан даа ӧрінерлер. Чоғархы Асхыс аал хакас аалларының иң килкімнерінің пірсі полча. Мында тоң хакастар чуртапча. Оларның аразында пос чонының оңдайларына чуртас тооза тудынған кізілер пар. Пӱӱн сірерге Топоевтер сӧбірезінеңер кӧзідігні хатапчабыс. Ол тимнелген 2014 чылда. Пӱӱн піс сірерні Топоевтер ирепчізінең таныстырарға сағынчабыс. Мария Егоровна паза Пётр Петрович хада чуртаан тус 50 чылға чағдап килді. Ікі хыс полыбыстың. Пір пала ещё, ниме, мының туңмазының палазын азырап, анзы Шарыповода чуртапча, медсестра полып тоғынча тоже. 3 чыл тоғынса, 3 чыл тоғынмаан анда. Піс, Неля Забаканда, иң улуғ хызыбыс пістең хада килче. А аның кічии мында, Верх-Аскизте кӧс килген, Тувада 22 чыл чуртап килді бе. Анда, а мында Верх-Аскизте кил, алып ал, чуртап парчалар. Улуғ частығ кізілернең чоохтасса, олар иң пастап аар чылларны сағысха кирчелер. Мария Егоровна паза Пётр Петрович ол тустарны хап халғаннар ох. Кічіг дее полза, улуғлары ирееленгенін кӧрген палалар ол аар чобағны хайди ундирлар за. Іди Топоевтер ирепчізі постары даа чуртас тооза хол салбин тоғынған кізілер. Саңай аал аразында тоғындыбыс. Мында, пу Верх-Аскизте тоғын, мин пастап пеер килгенде. Бухгалтерияда тоғынғам. Бухгалтериядаң анаң палалар ниме иткен соонаң мин пасха, пу чабан пол тоғынғам. Анаң чабанның саңай животновод, мал аразында ла тоғынды пу, киренҷі. Халғанҷы времяда мин управляющий пол. Анаң ниме иткенде, пенсия сығарда, завсклад пол, завскладтаң сығара пенсия парғам. Піди тоғыс, пістің хайзыбыста тоғыс чох, пір кӱн дее одырбаспыс. Мин дее тоғынмаан, тоғыс халбаан пак тибі. Тракторда тоғын чӧрзем, экскаваторда тоғын, пу коптарды прай хасхан кизіп. Анаң малзар кірібіскем. Хойға тарча, чылғызар кірібіскем. Чылғыда кір парған тайғалап чӧрерге. От хынҷаң тоғыс тайғыда. Кізі нимес ит пілбинче. Ары киліп пастап чӧр килчезің тоғысха. Малларыңнаң кір парған тап кӧр чӧрчезің. Ам кир парғанда пустың даа иб аразында мин пісегес. Мария Егоровна Топоева пір туста ферма устағҷызы полып тоғынған. Совхозтар тузында аал хонидағыларға тоғыс читчең. Асхыс Чоғархы аалда тізең кічіг нимес ферма полған. Ӧӧн тоғысчылар иріннер, хыраҷылар, хой кӧрҷеңнер, трактористтер. Оларның устирі, пӱкӱле ферма тоғызын кирек синде апарары Мария Егоровнаа тың аар полбаан. Мының алнында чон мындағ полбаан, ол времяда уже тоғынҷаңнар, кем хайда, дояркалар, скотниктер, олар тоғыстарын тутчалар, оларны только ниме, иштен ниме тутчазың, куртофрау пар полҷаң, куртофрауға задание пирчезің, анда маллар ниме итерге, и ниме, зоотехник полҷаң, веттехник, мал иңнеглеҷеңнер прай. Ол туста андағ специалисттер хайдағ-да кізі оңдайынҷа полҷаңнар тирге кирек. Піди тарығ-сынос чох полҷаң анда. Піди чоохтас парчазың, иштен иди поларға чоохтағлап пирчезің, олар парлапчалар по местам. Ну, сидік времялар полча, прай даа чирде тоғынзаң, сидік пушта полар чох. Пётр Петрович 1931 чылда тӧреен кізі, че ол чаа ветераны тіп адал чӧрче. 1952 чылда Кореядағы чаалазығда араласхан кізілерге андағ ветераннар аттарын пиргеннер. Нинҷе дее чыллар иртсе, ол хорылыстығ тустар сағыстаң сыхпинчалар. Хараазын парчабыс поездтең, кӱнӧрте тупиктерге сӱрчелер. Анаң хайдапчалар, Хабаровский край тирчебіс, Комсомольский тирчебіс. Пу кізі дее пірдее ырах чӧрбеен кізі, пілбинче мині. Анаң Хабаровский крайға килгенде, анаң пістің улуғларыбыс чоохтапча, Николаевский мост тіпчелер мында. 18 километр. А пістің мындағ тағ аразынзар ла ағас аразы. Мында ааллар кӧрінче. Анда кил, прай ниме маскировать полдыр салғаннар, номер, приказ номер 1 тіпчелер. Боевой прай снаряд, ниме, прай боевой. Анаң хараа кӱнӧрте анда сӱрдіргебіс. Полза, вот анда действительно чуртастың тадин анда хапхам мин. Полза, тынағға даа маң чох полған. Азырапчалар. Сосхала чылап, хайда-хайдар чіҷең, хайда тамағат. Основной піди самолёттарла. Хайди, а пісті андар артызаға парбаабыс. Полғабыс анда піс августтың 18-те пе хайди, ана сығарғаннар пісті андартын. Пошым перемирие пол чӧріскен одыр. Піске зе чоохтапчалар, тип, вот, вот, мынҷа кизер, тип, парас. Анда анаң пу десантияның араласханға пиргеннер пу удостоверениелер. Ол тігі сағынзар даа піс киспеебіс зе. Мында только кире суғарға ла. Американецтер тігі сағынаң полысхан. Олардың базалары чоғыл зе дей. А пістің дее пос чиріндегілер тіп мында тігілер паза ырах мойнатпааннар анда. Ол Американың хайди олар, хайдағ андағ ниме полза, прай ла чирде кире ле аттығға. Сомаа чон ол. Пісті анда олардың самолёттары айланза, границаны даа пісті киспинчелер. Тігде кӧрінчелер, тағы пісті мынаң прай кӧрінче, самолёт ӱр чӧрче. Пісті мынаң учухчалар хайда артында. Анаң тӱе парлапчалар. Мында прай боевой нимеліг чӧрчезің, кізінің сазы действительно чыға турчаң анда. Вот-вот чаа ползар, вот-вот мында шпион килекче. Ӱр полғазар ба анда? Э? Ӱр полғазар ба анда? Анда августтың 17-е читіре чуртадыстаң, апрель айдох парған кізі. Пётр Петрович паза Мария Егоровна удаа ирткен тустарны, анда даа чуртаан кізілерні сағысха кирчелер. Хайди пілҷеңнер олар тоғынарға, улуғлазарға, ол тӧлнің чуртас оңдайларының кӧстегі ол чон кибірлері полғаннар. Мының алнында хоть пу улуғлар аразында кізі ӧс. Олардаң кӧп ниме алған кізі. Ох, пу че амдығы чылап, арағы чылап чӧрчеткенде хаҷан даа кӧрбессің пістің чон. Мындағ хызыл нымыртха часха даа полза, чыылыслап алдылар, нымыртха сабыслап алды. Айран арағазы полза, нымыртха сабыслап, айран арағазы сабыслап, изіріп чылап, суарып чӧрчеткенін хаҷан даа кӧрбессің ол времяда. Пістің пу кизек аалларда. Аны хығыртызар ползалар, прай ибге хығырып албаанда. Кізі пірдее стол салбин халбаҷаң. Хығыртыс чӧрчезің. Хайда-хайдар ынағ чуртаан ааллар полбассың. Кибірлерде чонның сағызы. Чыллар иртче, тӧллер алысча, кибірлер дее пасха оңдайлығ пол парирлар. Іди халғанҷы тустарда родтар чыылығлары, пайрамнары пістің чуртаста пик орных пардылар. Олар пурунғыдағы тайҷаң кибірлернің орнына килгеннер, санапчалар улуғлар. Пір род прай чыылыс ӱлӱкӱннепчелер анда. Олар только андағ ох полар, анда идӧк, я. Но, но, тик. Чох, мал чох, ит, ниме, тӱкӱлетчеңнер полтыр. Ол даа иди итчетсе, тик чоохтазып алчалар. Син аны ағыларсың, син мыны ағыларсың. Ам пу род пірігізі, мин піди сағынчам, ол олох кибірдең парча. Ол кибірге парча, я. Парча ол тайығ. Аның только род пірігізі тіп адалча. Тайығ, тайыпчына тӱӱл. Потому что анда хазаннар пісче, анда хойзохчалар, прай нимезін, прай анда ниме итчелер. А только, ну, ниме, анда, мының анда піс хайдаң ӱрчебіс, иҷемні, ну, чоохтаҷаңнар, ниме, ағас чох чирде ағас турғыс, хазың ағастар турғыс, анда ол кӱлерчік итчелер. Кӱлерчік итчеңнер полтыр. А пу чалаң мас ниме, ол пірдее чох полған. А кӱлерчік ол ноо нимедір? Ну, ағасты, кӱн харағы нимезін ниме итпес, иди ағастар турғыслапчаңнар полар. Ол чалаң ба, хайдаң даа кір парды ол. Ол чох полған ол пістің. Чох полған ниме. Ол чалаң ма, ноо ниме, мының алнында хамнар хамнаҷаңнар, пу тағда кізі, врачлар чох полҷаң, хам хамнаҷаңнар, кізі ағырыпса. Анаң не анда хам хамнап, хам хамназа, тағда не хамнап чет, хазың ағас турғыс, ағаа хайдағ-да сӱбірек палғап, хамнаҷаң хам, аны мин помню, иди ниме итчеңнер, хамнаҷаңнар. А пу чалаң ма палғап чатхан, ол ниме пірдее чох полған. Кемнер полғаннар пурунғы хамнар, имҷілер, иң пілістіг кізілер. Пічік пілбинчеткен, позының аалының пірдее чирзер сыхпин чуртапчатхан улусха олар сыннаң даа иң хыйға, иң кӱстіг, иң киртістіг кізілер полған полбас па за. Хам хамнаҷаң орта полбазың ма, деймін. Хамны мин, хазың турғыс, мин кӧрген полбаҷам. Ікі бе нинҷе сӱбірек палғап, анаң хам хамнаҷаңнар. Мының алнында пастатхан хамнаҷаңнар, пастатпаан хамнаҷаңнар. Ол пастатхан уже ол тағ тігі ӱстӱре парча тіп чоохтасчаңнар. А пастатхан ол хайдағ? Анзы ол мының алнында тӱӱрліг полғаннар. Ол тӱӱрліг хам, піди хам пол, ниме піліп чатхан, аны, анаң пастатча тіп. Улуғамны астаҷаң. Улуғамнары мынзын пастаҷа, ӱгретчең полбастар. Ӱгретчеңнер олар. Иди, ниме ит, пастадарға, пу, анаң чоохтасчаңнар, че пу пастатпаан, мының кӱзі асхынҷах полар, чоохтасчаңнар. Абаңны чуртаан ол Кӱңренің алты хыринда тав ат пилтірҷеңнер, аал полған анда. Анда пар. Я, анда Тарласхан полған пір. Ады Тарлас. Аны ағылғаннар. А норот полған полар ам ол Тарлас? Вот аны пілер чоғылбын. Ам Хызылағабанда хамнатчабыс. Ир кізілер чааға парлабысхан, мин патроста іліг ілдірче. Анда ӱрекеннер чыыл парған. Хам, хам, ол хам, хамнаан, хамнаан. Ух, прай точно чоохтап парча. Ну, ниме полған, хайди ниме, кізінің саазы чіке турчаң артығында. Вот аны хаха мин аны. Хайда-хайда точно чоохтап. Анаң пу чааға парлабысханнар прай. Ам тіпче, хара ла мічіктер килекче тіп, ахсанчаң. Так ол пістің родтың пірдеезі айланыспаан. Вот хайди точно чоохтаан. Хара мічік килче тіп ахсанчаң. И похороналар килчеңіс. Анаң сағынчам мин аны ол Тарласханны. Действительно, прай нимені мағат пілген. Мария Егоровна паза Пётр Петрович пу ааллығ маалап постары пӱдірген тураларында амды ікӧлең не халдылар. Пала-пархалары хайзы городта, хайзы пу ох Асхыс чоғархы аалда алынҷа чуртапчалар. Мария Егоровна апсаана аның хынған чиистерін тимнеп пирче, ол талған, хойғу, потхы. Кічігдӧк чеен ас-тамахха кізі чуртас тооза ирікпинчеттір. Ағаа хоза Топоевтерге улуғларынаң хада чуртас иртерге ӱлӱс тӱскен. Постарының іҷелерін олар халғанҷы кӱннеріне теере кӧргеннер. Мария Егоровна паза Пётр Петрович пір чуртас чуртап парирлар. Пу син часха читіре удур-тӧдір улуғлазып, аарлазып, туған-чағыннарына чӱректерінің чылиин читір полчалар, палалар парчазын кӧрчелер. Паза хайди чуртирға кирек кир парған кізілер. Пе тиле. Мының пістің тузыбыс тоозылча, Хакас телевидениезі сірерге чапсых кӧзідіглер тимнепче. Анымҷохтар.